Bonjour tout le monde, vous êtes sur Afrique Pharmacopée. Voilà, je vais faire une petite vidéo rapide pour vous montrer comment préparer une tisane pour traiter les toux. Je parle des toux simples parce que les toux, il y en a différents types ou différentes formes. Ici, c'est juste les toux simples, les rhumes qui nous embêtent. Sur la chaîne, vous avez déjà une autre recette pour traiter les toux sèches. En dehors de toux sèches, il y a aussi les toux, les bronchites. Voilà, je ferai après une recette pour traiter les bronchites, mais pour l'instant c'est les toux sèches. Donc pour cette recette, on a besoin juste de 2 ingrédients. Je vous montre ça rapidement. Voilà les 2 ingrédients, la feuille de Nîmes et la citronnelle. Voici la citronnelle. Voici la feuille de Nîmes. J'ai pas besoin de trop de feuilles, juste une dizaine de brindilles, c'est déjà bon. Donc voilà ce dont on a besoin. Je vais laver les feuilles un peu. Je sais que ça va bouillir à une température supérieure à 100 degrés, mais ça ne gêne pas de laver quand même. Donc voilà la citronnelle. Je mets ça dans la marmite. Ici, je vais prendre une dizaine de brindilles de Nîmes. Donc voilà. Ce que je vais faire maintenant, c'est le bouillir pendant une dizaine de minutes. Après l'ébullition, il faut boire environ 200 ml 3 fois par jour, c'est-à-dire matin, midi, soir. Vous buvez une quantité d'environ 200 ml, ça fait à peu près 1/8 de litre, si je ne dis pas de bêtises. Bon, voilà, je vais aller bouillir et après je termine la vidéo. Donc voilà la tisane qui est prête. Voilà la quantité qu'il faut boire 3 fois par jour, c'est-à-dire matin, midi et soir. Les adultes vont boire environ 200 ml et les enfants 100 ml. Donc c'est ça. J'ai plus rien d'autre à ajouter. Cette tisane est bien pour traiter les toux, les rhumes. Je vais partager une autre recette pour les bronchites. Donc je vous remercie d'avoir suivi cette vidéo. Je n'avais pas prévu faire cette recette, je n'avais pas prévu faire la vidéo. Donc c'est pour ça les conditions, le cadre dans lequel je la fais un peu différent. Voilà, c'est la fin de cette vidéo. Merci de l'avoir suivi. N'oubliez pas de vous abonner pour ne pas rater la prochaine vidéo sur les toux.